はい、今日はね、ちょっと変わった加工動画を見ていただきたいと思いますね。エマメちゃんや銀ちゃんにはね、許可取らないでね、勝手に出しちゃいます。それでは皆さんご覧ください。どうぞ。Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, and nope.